Tanggung pengawa kitai ti nyadi anak dalam Tuhan nitihka Bup Kudus bisi empat tanggung pengawa kitai ti nyadi anak. Pertama, nangi ngasika Tuhan. Jaku dalam bagi 24 ayat 21, anak anang enda nangika Tuhan. Baka nya mega, jaku dalam bagi 19 ayat 23, enti nuan nangika Tuhan, nuan deka panjai umur, idup puas ati, sereta nadai kena laban utai ti tau ngemedis. Enti nuan nangika Tuhan anak, idup nuan diberkati, umur nuan panjai. Ngau nuan nya madah, nadai kena laban utai ti tau ngemedis. Nangi ngasika Tuhan dalam pengidup anak. Anang ngereja utai ti salah, utai ti tau ngasuh nuan bedosa enggau ngelaban Tuhan. Anang nunda teladan orang bedosa. Anak, nangi ngasika Tuhan. Kedua, bebasaka apai indai. Pemansut bagi 20 ayat 12, Bebasaka apai enggau indai kita, ngambika kita panjai umur nguan menua. Kolose bagi 3 ayat 20, Kita ke anak ngasika apai indai kita dalam semua utai, laban nya ngerinduka ati Tuhan. Bebasaka apai indai. Dalam Kolose 3 ayat 20, ngerinduka ati Tuhan. Dalam Pemansut 21 ayat 12, ngambika kita panjai umur nguan menua bebasaka apai indai. Tu tanggung pengawa kedua kita sebagai anak. Ketiga, ninga jaku ajar apai indai. Jaku dalam bagi 1 ayat 8 sampai 9. Anak, dinga ke utai ti dipadah ke apai indai nuan. Ajar ti diberi sida deka ngasuh perangai nuan manah agi. Baka labung ti manah tauka baka tenggak ti ngasuh gamal nuan sigat. Dinga jaku ajar apai indai nuan anak. Laban jaku Tuhan madah, ya, ajar ti diberi sida deka ngasuh perangai nuan manah agi, iya nya ajar apai indai nuan. Enti apai indai ngajar kita, anang ngelaban, anang mutap, anang bersungut-sungut, tapi rendahkan hati dan terimalah didikan orang tuamu. Laban nya ngasuh perangai nuan manah agi, perangai nuan dalam hidup nuan dan masa depan nuan. Tu tanggung pengawa ketiga kita sebagai anak di dalam Tuhan. Keempat anak, iya nya anang nunda ulah tauka perangai apai indai ti enda manah. Anang nunda ulah tauka perangai apai indai ti enda manah. Contoh iya baka nyabung manuk, ya, ngirup. Baka nya mega bejaku ke orang, begosip ke orang dan sebagainya, perangai yang tidak baik. Anang nunda perangai sida ti baka nya anak. Nuan tau nunda perangai apai indai nuan ti manah, ti ngasuh nuan mujur dalam pengidup, ti tau ngasuh pengarap nuan mansang, tau nuan nunda teladan nya. Tang teladan ti enda manah ari apai indai nuan, anang nunda. Apai indai itu kelemahan orang tua. Esekiel bagi 20 ayat 18 madah, Tang meri jaku tangkan ngagai sida ke biak munyi tu, anang nitihka adat ti digaga aki ini kita, anang nitihka adat asal tauka ngamahka diri enggau engkeramba sida. Tu lebuh bansa Israel di menua Babilon. Tuai-tuai bansa Israel betemu enggau Nabi Esekiel nanya peneka Tuhan ngagai Nabi Esekiel. Jadi Tuhan bejaku ngagai Nabi Esekiel munyi tu ngagai sida. Baka nya mega dalam konteks kitai sehari tu. Anak, ti perangai apai indai nuan enda manah, nginsap, mabuk, nyabung manuk dan sebagainya, anang nunda nya. Enda enda ulih nyadi berkat dalam pengidup nuan. Tang, nuan tau nunda perangai sida ti manah ti nyadi berkat dalam hidup nuan. Tu empat tanggung pengawa kitai ti nyadi anak dalam Tuhan. Titihka empat perkara tu dalam pengidup nuan. Pengidup nuan pasti diberkati. Dan pengidup nuan pasti selalu dijaga Tuhan. Laban nuan ngasi ke Tuhan, nuan bebasa ke apai indai, nuan ninga jaku ajar apai indai enggau anang nunda teladan tauka perangai apai indai nuan ti enda manah. Laka Tuhan merekat ke kitai semua nambah menambah agi dalam pengidup kitai enggau pengarap kitai. Tuhan Jesus merekat ke semua kitai.